chaîne. T'es en contre-jour. Du coup, on se retrouve sur la chaîne. Pourquoi déjà? J'ai oublié. On va faire une petite vidéo sur un rassemblement ce soir. C'est un groupe bien sympa, ils sont venus chercher 2 pièces l'autre jour que je vendais et puis ils sont bien sympas et tout, ils m'ont invité. C'est Madcap Family, ouais. Et on va faire un petit rassemblement vers Poitiers. Et on se retrouve ce soir 19h au... Alors on va montrer la E30. On m'a chié dessus. Ils m'ont chié sur l'auto. Partout. Peut-être ranger un peu et on se retrouve ce soir. Allez, salut! Salut, c'est Victor. Je monte actuellement cette vidéo et c'est juste qu'en fait, ce que vous allez voir après ce message, c'est la suite d'une vidéo qui est pas encore sortie. Voilà. Donc si vous comprenez rien, c'est normal. La vidéo va sortir, mais après. C'est pas clair, mais au moins j'aurais prévenu. Voilà, bisous. Bonjour. Je sais ce que vous vous demandez. Pourquoi j'ai ça autour du cou? C'est le collier du Seigneur. Non mais en vrai, du coup c'est la sangle pour le terre et c'est le con qui filme qui m'a mis ça autour du cou. Bon, récapitulation de tout ce qu'on a fait jusqu'à maintenant ou tout ce que vous avez fait. Hein? Ah, du coup, jusqu'à maintenant. On récapitule un peu les épisodes d'avant. On a pris cette caisse, on a pris le moteur. Alors on a pris cette caisse, on a pris tout ce qui était mécanique, 323i E46, 170 chevaux. Et on met tout, bah elle était accidentée du coup un peu tordue. Et on met tout dans celle-ci. Une E36 316i. Qu'on a sorti le moteur qui est juste derrière là. Là on va mettre le moteur de la 323i 6 cylindres 170 chevaux qui est ici. Là-dedans. Pour la faire frifter un peu. On a un peu allégé l'auto. Un peu. Voilà. C'est... Il y a la prise d'air là-bas. Ouais, on a fait une petite prise d'air pour avoir moins froid. Moins chaud, je voulais dire. Et puis... ça veut pas tourner. Regardez-moi cet angle. Là, on n'est pas bien. Oui. Voilà, je suis content de mon auto. Du coup, bah maintenant on va vous filmer et on va mettre le moteur dedans. Je sais pas comment on va faire, mais on va mettre le moteur dedans. Le chien est très casse-couille. C'était tout, on vous filme ça tout de suite. Alors voici la chèvre, avec monsieur Victor sur sa chèvre. Il s'envole. Du coup, je monte la chèvre, mais ça sert totalement à rien parce qu'on n'a pas mis les sangles autour du moteur. On a fait passer la sangle devant le carter et derrière le carter. Il va faire une sorte de boucle. Passer dans le crochet, comme ça on va lever. Ouais, on va aussi souder le pont, je sais pas si je pourrais vous le filmer ou pas. Mais en clair, pour souder le pont, en fait, il faut juste démonter le pont. Il y a 6 vis de chaque côté à démonter. Il y a les 4 vis de l'arbre à cam. L'arbre à cam. Mais putain, mais je dis toujours l'arbre à cam, c'est l'arme de transmission. Et il y a 3 vis qui sont grandes, qui sont fixées au châssis. Mais je vous montrerai comment on le remonte. Bon bah du coup là, le moteur est levé. Quel moteur en l'air et qu'on va le poser dedans. Voilà. Voilà. C'est un 330D. 330D, 184 chevaux. Ouais, pas mal. Pas programmé à 280 avec 680 Nm. Ah oui, quand même. Ça marche pas mal. Sauf que j'ai le convertisseur qui est dans le sac. Ah, c'est pas étonnant. Avec le turbo d'origine et tout. Ah ouais, ça tient jusqu'à là? Bah, il tient. Après monter sur des 2, des jantes X3 Sport. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing.
my booty. Can't nobody tell me nothing.